Saluton, bonvenon al Rogue Legacy. Mi ludos iom pli. Okay. Mi povas esti morta sorcisto de nove, au nuk. Al sorcisto, granda sorcisto, au barbaro. Barbara regio, fakte. Mi supposes che mi simple decidu laŭ la mian ple. La mia play shotata sorcio kai tiu estas ĉi tiu. Ho, kaj mi povas rehavi sorĉpointojn kiam mi rompas aferojn. Do tio bonas. Mi ne havas tre multe da mono. Ah, fakte je la komenco de la ludo ne estas tiel malmulte havi ĉi tion. Eble mi povu aĉeti kelkajn novajn aferojn, ĉar tio povas signifi ke mi povas malaperigi aperigi novajn eblajn plibonigojn. Do mi ekzemple aĉetu ĉi tiun, per kiu mi povas ne morti de tempo al tempo. Mi havas unu elcenton ŝanco kaj duono ne morti kiam mi alie mortus. Eble la ceteron de mia mono mi elspezu fakte al nu ĉi tie, ĉar mi kredas ke jen ĉi tiun mi ankoraŭ ne havas kaj ĝi kostas 700. Mi povas maŝlosi tiun kaj uzi ĝin, do mi povas nun flugi, ĉu ne? Ĉu mi flugas momenton? Oh jes, estas tiu per kiu mi povas flugi, do mi devas memori ke mi povas salti unu fojon kaj poste mi povas flugi. Kaj mi povas aerkuri unu fojon. Bone. Do mi eniru. Kaj kiel vi povas vidi, mi ankaŭ estas kolorblinda ĉifoje. Do, jen. Mi provu. Do mi denove iru supren kaj aŭ suben, dependas de kio estas plej facile. Jes, do tiuj portretoj estas plej facile venkeblaj se oni simple atakas ilin rapide duan fojon post la unua fojo. Ne ĉiu tipo de heroo povas venki ilin tuj tiel, sed ĉi tiu tipo ŝajne ja. Oh, estas fakte tre malfacile vidi ĉu aŭ ah ve ĉu mi kiom da vivpointoj mi havas. Okay, no. Finfine mi venkis tiujn malamikojn. Ah, fek, mi volis fari de supren, supre, sed mi ne sukcesis al tio. Bone. Estas alia kavaliro ĉi tie. Kaj finfine mi venkis tiun. Tiu malamiko. Kaj mi havas proksimume duonon de mia vivo, mi supozas. Preskaŭ mi evitis ĝin en la malĝusta direkto. Kaj tiel tute ne, fakte. Okej. Do mi supozas, ke mi irus supren. Post preni, post mortigi la ĉeferon de miaj malamikoj ĉi tie, kompreneble, kaj preni miajn aferojn. Oh, mi devas ne esti vundita, sed mi pensas, ke mi ne povas fari tion. Mi ne povas salti sufiĉe ofte, do mi simple ne provu. Eble mi faras en la malĝusta direkto, ĉar tio simple verŝajne kondukas min al la arbaro dextre. Sed tio okazas, mi povas ankoraŭ reveni maldekstren kaj poste iri supren al suben. Ne tro zorgu pri tio. Jes.
Oops. Okay. Mi ne ŝatas veni tra tia mallarĝa koridoro vertikala en ĉi tiu kazo, sed ne gravas. Kiam estas malamikoj kiuj povas pafi al mi, ĉar mi ne povas facile eviti la kuglojn tiel, ne? Ok, bone. En ĉi tia granda halo ne estas tia problemo. Ok. Do mi estas fakte sufiĉe sukcesa ĝis nun, do mi kontentas pri tio. Mi denove havas mian plenan vivon. Mi credas ke ĉifoje mi ne... kiu tipo de... mi estas de hero, kiam mi povas kontroli tion, fakte. Ho jen. Ho, mi estas la barbara reĝo. Mi pensis momente ke mi rehavis sorĉpoentojn pro... ne, vivpoentojn pro mortigi malamikojn, sed tio ne povas esti, ĉar mi simple estas... aŭ ĉu mi ankoraŭ havas tiun... ekipaĵon per kiu mi povas rehavi vivpoentojn? Tio estas falsa kesto. Jen. Bone. Bonŝance la... nu, ĵetu. Kaj poste mi alproksimiĝu. Jen. Bonŝance la portreto ne estas falsa. Okej. Mi daŭre faras bone. Kaj nun mi estas en la turo supre, sed mi devas iri suben denove, do mi esperas ke mi daŭre estos en la turo. Jes, ŝajne mi estu... ve... mi ne ŝatas tiujn lupojn, ili estas malfacile eviteblaj. Okej, do mi prenis fakte multe da damaĝo. Mi nur havas iom pli ol duonon... iom pli ol duonon de mia vivo nun. Ho, mi devas venki la malamikojn, sed mi ne povas, ĉar mi ne povas... nu, mia sorĉo, kiu, parenteze, mi ankoraŭ ne uzis. Mi forgesis fakte la butonon por tio. Ho, jes, estas... ne. Ha? Momento, mi provu kelkajn butonojn. Mi forgesas. Do A estas fuzro da, sed... ho, jes, estas V, duobla V. Okej. Do... jes, mi ne povas, ĉar tiu ja povas ataki tra muroj, sed ne vertikale. Do mi ne povas ataki sub mi. Sub min, tiel. Do mi devas simple pretrepasi tiun. Ho, ve. Jen, bone. Okej. Do mi devas memori, ke tiuj lupoj ĉiam alproksimiĝas min iom antaŭ ol mi atingas ilin. Do mi ataku iom pli frue ol mi atendus alie. Okej, bone. Jes. Bone. Tiuj katenojn... tiun katenon oni ne povas... mi vidis la okulojn de tiu falsa kesto antaŭ. Tiun oni ne povas rompi, ŝajne. Ho, ve. Ho, do tio fakte helpas. Ne... preskaŭ mi eligis tiujn. Ve. Okej, unu samtempe estas facile. Ĉu tio estas falsa kesto? Jes. Estas tamen... mi devas aktivigi ĝin tiel. Ho, ĝi estas iom rapide, pli rapida ol mi atendis. Pli rapida. Okej, do mi daŭre iru supren, mi supozas. Okej. Ve, mi ne povas facile atingi tiun malamikon.
Ok, bone. Do, mi esperas, o mi ancora devas controli, ciu mi rehavas le cuentoen per mortigi malamicoen. Yes, mi just vidis. No, ancora esas du viv cuentoen por ciu malamico quion mi vengas. Ok. Do tio, esas pro nur unu equipaggio, cae tio jam esas suffice multe, lau mi. Nu, compreneble, oni prenas suffice multe da damage pointoi, oh, momenton. Suffice multe da damage pointoi, ciam oni mortiga, ciam oni... Ciu mi provu? Esas questo tie. Ok, mi provu. Oh, beh. Ah, ve. Ok, tio, eble estis una bona idea, estis tro ma facile ĉambro, mi devus simple preterpasi ĝin. Sed nu ne gravas, mi provu denove.